Yr adran ec yn parhau ac i ni wedi cyrraedd dosbarth yr ebolion blwydd o'd ac o ti'n gweithio i gynne fach, mae yna gymeriadau yn y dosbarth yma o ran y rheini sy'n tywys. Oes yn wir yn bendant a rhai profiadol iawn, ond mae'n ambell un fan hyn sydd yn diddorol. Ffrind i fi Gethin Turner, wrth gwrs, rhannu'r un pen blwydd â fi. Pryd? Mae ydy'n awfed. Taurus fel fi? Ie, yn union. Da iawn. Ie, cario ymlaen. Wel, so mae lot o'r rhain wedi cael ei ddangos yn ystod y flwyddyn. Ac felly, dyma fydd sioe ola nhw sy'n ni'n meddwl y flwyddyn yma. Ac dyn ni'n edrych rili am potensial i fod yn merch y dyfodol, yr ebolion blwydd. Ac mae yna 5 yn fan hyn. Ddim y cryfa o ran niferoedd, ond bob un yn dangos ac yn symud yna chwarae teg. A mae o'n, gyda'r ebolion blwydd, mae angen bach mwy o lle iddyn nhw hefyd, so mae o'n moerwy o gyfle iddyn nhw symud yna. Ti sôn am y cymeriad, lle ti ymhelaethu mwy am felly stori fych da ti? Na, wel, fedrwn ni ddim rhannu rheini ar y teledu, ond mae'n geth yn boi a hanner, wrth y modd. Mae hwnna'n ychwanegu at y peth yn dweud. Mae'n ychwanegu at y gymdeithas pan bod dati gymeriadau lliwgar yn rhan ohono fe. Mae'r ochr cymdeithasol mor bwysig yn y byd yma, bod chi'n gyd yn cymdeithasu, bod chi'n dangos falle mewn rhyw sioe, a da chi'n gystadleuol wrth i chi gystadlu yn y dosbarthiadau, a wedyn falle mynd am peint bach neu cael bwyd efo'ch gilydd wedyn. Mae hynny'n holl bwysig. Ydy. Hyd yma ni, y cyfle iddyn nhw i gerdded o gwmpas i y beirniad. Hywryd i gael cipolwg cynta ar yr ebolion blwydd. Yr adran ec wrth gwrs yn adran sydd yn tyfu mewn poblogaeth o hyd o fewn y gymdeithas, o fewn y 4 bryd sydd gennym ni yng Nghymru. Ac a croes ydi o mewn ffordd draddodiadol o'r adran A a'r adran D. A'r gobeith oedd cael rhyw fath ceffil bugeilio oedd rhyw seis canolig rhwng y cobyn a'r adran A. Ac dros y blynydde maen nhw wedi tyfu mewn poblogrwydd, meddwl nôl yn y 60au, dim ond 3 neu 4 oedd yn gystadlu yn y sioe frenhinol. Ond erbyn hyn, un o'r adrannau cryfa sydd gennym ni. Felly pan wyt ti'n gweud y ceffylau bugeilio, ceffylau gwaith? Ceffil gwaith, ceffil ar y tyddynau a'r ffermydd, oedd yn gallu cario bugel trwy dydd, yn gorfod neu gwaith ffarm hefyd. So oedd nhw'n holl bwysig, cyn y tractor. Dyma ni un sy'n gyntaf ar hyn o bryd, Windmill Twm. Rhys Freeman yn ei arddangos. Wrth y march wedi cael ei magu lawr ar y gwyr. Gyda Viv Pierce. Wrth y march blaen Cilla Ashley ar gaseg Windmill Clysni. A'r drefn arferol o gerdded oddi wrth y beirniad ar drot fach nôl i gael y llun cyflawn. Martin Grist sydd yn berchen ar ebol yma o'r cymoedd. Dyma ni Gethin Turner. Y cymeriad. O le mae Gethin yn dod? Ruthin. Gethin yn byw ochr Ruthin. Ac wedi bod ei daid o Gwynfor Jones wedi bod yn dangos cobiau a ceffylau gwedd dros y blynydde, a Gethin yn diddori ac yn cario traddodiad ymlaen. Ac yna bachgen bach Tommy Turner sydd yn eitha keen hefyd. A mae hwnna bown o fod yn newyddion da i'r cenedlaethau sydd o'ch blaen chi. Wy'n gwybod bod ti yn gallu unieithu hyn yn berffaith. Ti'n bod e'n cael ei basio lawr, a dim gorfodaeth, ond bod ti moyn cymryd yr awennau. Ie, fel dyn ni wedi dweud sawl gwaith, mae o'n y gwaed, mae o'n rhywbeth naturiol, bod chi jyst yn cymryd ato fo. Ac Gethin, mae bartner o Lerpwl yn reiddiol, ac wedi symud i Gogledd Cymru, ac rili wedi cymryd at y cyffylau. A mae hi'r un peth, maen nhw'n waith tîm. Dyma ni Sangwyn Enzo. Wrth y march Libron the Silver Guardsman ag allan ar gaseg maes llwch calon lan. A dwi'n gwybod bod Gethin wedi bod yn aros i'r ebol yma, wedi cymryd dipyn amser i aeddfedu a datblygu, ac mae wedi trio sawl gwaith i ddangos o, a i ddweud rhaid, dio ddim cweit yn barod eto, ond dwi'n falch bod wedi
wedi gallu gael o yma i'r ffair. A Samgwyn Esno yn dy bleisio? Yndi, dwi'n meddwl fawr gorau. Dyn ni ddim yn mynd i weld y gorau o'r ebol yma, just cweith eto angen bach mwy o amser, slow burner, ond dwi'n siŵr dan arweinio gethyn bydd gen fo dyfodol disglair. Dyma ni tirffal Prince o'r march Cargus a Silver Shadow a'r gaseg tirffal Black Rose. Cael ei dangos gen Anna Chester. Ac yn eiddo i Jade Phillips. Wel, tirffal Prince wedi trio plesio'r beirniad Hugh Reid yn adran y Merlod Cymreig Teip Cob ac dyn ni'n awyddus iawn i weld pwy fydd yn mynd ar rhiban goch yn y dosbarth yma. Ar hyn o bryd, mae'n llyged ni ar ddosbarth yr ebolion blwydd gyda'r adran ec. A dyma ni. Yn beirniadu'r gystadleuaeth yma, Hugh Reid. Gwe ti, David. Wel, mae yma Hugh yn mynd rown nhw. Diolch yn dosbarth hawdd i feirniadu, sy'n ni'n meddwl. Mae'n ambell i deip gwahanol. A mae o'n cael dipyn o bentroni a mae o wedi bod... hwnna'n arwydd yn dwe. Achos ar hyn o bryd, ar y brig, mae Windmill Twm yn eiddo i Martin Grist. Ond mae yna bach o drafodaeth yma wastad yn ddifur i weld y trafodaethau yma. Ydyn nhw'n aros am yr hosglymau falle, neu ydy am newid i feddwl? Neu rhannu joc. Yna bod Hugh joc falle. Ond mae o'n cael cipolog ar y gyntaf ail, ond mae o wedi gwneud penderfyniad. A ti sôn am gymeriadau sy'n y dosbarth yma. Gethin yn dipyn o gymeriad ydy? Gethin Turner yn ail ar hyn o bryd gyda Sangwyn Enzo. A Gethin o Rhythyn ar eiddiol ac mae'r draddodiad. Hat i ffwrdd. Ac unwaith eto, ti'n gweld y siglo llaw sy'n dangos y brawdoliaeth a'r gyfeillgarwch sydd yn y byd. A dyma ni felly'n barod am y gwobwylio... Windmill Twm wedi ennill yn yr sioe y swclo genedlaethol y National Pole Show. Wedi cael ei magu gen Fydd Pierce, lawr ar y gwyr ar fferm Windmill. Ac Martin Grist sydd wedi berchen. A Rhys Freeman yn ei arddangos y real ymdrech tîm yma ni. Martin Grist with Windmill Twm. In second is 2474, and this is Gethin Turner with Sangwyn Enzo. Yn y drydedd safle in third, 2472, and this is Jade Phillips with Tirffal Prince. Yn bedwerydd in fourth, 2471. Declan O'Shaughnessy with Superstition. Yeah, hapus. Ac yn bumed in fifth. Well, Rhys, Martin can spot a good one, can't he? Yes, he can. It's only a second time I've shown the horse, to be honest. First time was a national youth champion, isn't he? That's all I can say about him, really. Well, there we are. We've got one for the future, I'm sure. Yep. And good luck with the championship. Thank you very Cheers, much. mate. A dyma ni pam mae Windmill Twm a Tharwobr gynta gyda'r adran ec a'r Ebol Blwydd. Martin Grist wrth i fodd yn dangos doniau yr ebol yma o flaen y gynulleidfa a'r wobr gynta yn mynd i Gwent.